Ingat, Indonesia adalah negara hukum. Assalamualaikum. Kita tutorial mengobati sapi. Oke, yuk. Oke guys, kita akan mengobati peranakan sapi. Panjang. Oke, biar kita bisa. Oh, jangan pegang tadi ya. Tadi tadinya hak pegang. Pas kita, pas. Kita di kanan dulu kiri. Oh. Mau kurban, oke, siap. Kebetulan kita ini hujan. Kita akan mengobati. Lihat, Kurang sekali. nantikan kita ya. Tabungnya asupan ya ternyata kalau dapat kena tanya. Tak iya panjang kabupaten mana piu sebenarnya. Saya kan dia. Ya. Saya panjang. Tuh, Yang nyate. Saya panjang. Oke, Italian sini juga. kita akan berobat. Oke. Ini tanah jadinya. Video tuh, video tuh. Kita akan bersihkan dulu. Terbeli dahulu. Bisa dicoba untuk para petani. Kita akan tutorial. Balikan HP-nya. Oh, videoan. Bagus videoan udah deh. Inte. Kenyaangan.
sepian nih guys. Jadi kan tambangna purakan. Tambangna pondokan we tanya. Bismillahirrahmanirrahim. Udah dibawa jalan-jalan. Kali teh lelempangan ya. Harus Kalau betul, Heeh. Lamun- dapat dalam lempangan nih. Ya kalau betul ya. terus dibawa olahraga nih sapinya. Ayo jadi dokter hewan. ganti beben. Jadi dokter hewan nih guys. Oh, dikis kalau betul Mang Jet. Mana. Ngan kenal apa heula saali itu teh kumaha lah yang hujan. Ada dituntun heula jadi Ada di pintu nih jalan-jalan gitu. Kira bari ngentosan Sekarang waktunya. sudah membaik. Apa bos saya pusing. Pusing. Hujan. Ini mau ganti Pak Beben. Oke, sekian dan terima kasih sudah menonton story saya. Yang mau kurban boleh japri. Hujan bos. Dan kanker deui gitu. Sudah membaik. Jangan ruas kan pasti. Udah bang. Udah deh. Tuh. Mantap. Hujan gede. Di tengah itu. Bolongan. Kita cepongan. Tuh kita akan Olahraga. olahragakan dulu biar nggak kaku. Putar balik we. Jadi sudah sembuh guys. Sekarang bagus. Boleh dicoba buat kalian. Jalan-jalan ya. Jalan-jalan. Oh, udah jalan-jalan guys. Kemudian ada ngopi. Ini aja teh. Belum memerin abi HP nasok di tengah. Memerin di kamar gitu udah dicas. Ya pikir kalau nyapa dah hujan enak atas ngopi ah. Tibra. Mang Oyon, kadio. Bisa apa aja.